di hamuna amanami nanami bongot mahita tu ulaw nahohom lani martangyang sangubas mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji ma Tuhatta marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di porbadia, amen. Natamado biru-biru naung tabunui majalo hagogoon, dot hamoraon, dot hapistaran, dot sahala, dot hamuliateon hasangapon, dot puji-pujian, amen. Martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga diloko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haliaon dot siak ni bagi. Pola mate tarsilang. Asa malua hami sian gom-goman ni sibolis. Say parohay mahami mamikiri panaonon ni anakmu.
asa maruli hami marhite siani di hasisaan ni dosa, dot haluaon sian hamatean padua halion, asa dapat kami hanguluan saliling-ling na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Tapuji matuhatta marege mahita. Tung isema nuain porsia di jami tanai, jala tangan ni Jehovah tung isema naung tumadasa, ay si burdo ibana tubu songot tubur di adopan ni bohina, jala songot tunas siatano na mahiyang, dang adong hinauli ni rupana, manang hamulion na, ia huida hami ibana, dang adong rupana ubain si halomo onoton ibana, dileai jala dipasiding jolmado ibana, bawa nasomal mangai pardangolan dot sait ibana, pola ditabunihon halak bohina, maradopon ibana dibahen liana, jadi dang pola hurajumi hami ibana, tongodo akka saita diusung ibana, jala akka pardangolata di porsan, alai anggoro hatta madok debatado mamicang, mamukul dot pasipal ibana, HP alani pangalosiota ibana tartulang, binai ni hajatotta ibana mabugang, ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasonangatta, jala binain ni bugangna malum itahilala, luhut do hita lilu songon biru-biru, ganup masih todong dalan nabi, alai hajahaton ni hita sudena di honahon Jehovah tu ibana, di pasipal pe ibana, sai manaon-naon do anggo ibana, dang manang makuling pamanganna, songon biru-biru do ibana, na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni biru-biru, na hohom maradopon si gusting ibana, tung naso dibuhado pamanganna, tapuji matuhatta marete maita. Jesus
dungi di pasahat mga Jesus tunasida asa di parsilakon. Jadi laos Jesus adiri do mamorsan hau pinorsala silangi. Laho manugihon ibana disoro nasida ma sahalak si Simon sian Kirene guarna. Naro sian ladangna. Tu ibana ma dipaporsatton hau pinorsilangi. Dipayutiut Jesus. Torop do halak na manguton ibana. Nang akka boru-boru na manangisi jala na mga dungi ibana. Jadi didopakon Jesus manasida ni nama hamu akka boru Jerusalem. Unang maau tatangisi hamu dirimuna dot anak komuna ma. Ay naroma akka arisugot. Dohonon nama disi mertua ma akka nahol akka ina nasodung tubuan jala nasodung panarusan. Disima pukaon ni halak madok tuaka dolok tinggangi mahami dohot tuaka tor hukupi hami ay molo songoni pambahenan nasida tuhau narata ahma tagamon masa tuhau nong masak tapuji matuhatta marede maita. Alay ditogihon dope dua halak nari parjahat. Si pamateon rabdot ibana. Asadung sahat nasida tudolok na marguar Golgota. Lapatan na partakurahan. Di parsilakon ma ibana disi rabdohot akka parjahati. Nasada tu siamunna. Nasada nari tu habirangna. Jadi didok Jesus ma ale amang marpamuati ma roham mida nasida. Aidang diboto nasida nabinain nasidai. Alai di surat nisi latus ma sada buah-buah di palohot ma tuhawi odo hatana Jesus halak Nasaret raja ni Jahudi. Jadi torop ma Jahudi nama jaha buah-buahi ajonok tu hutaido pamajalan ni Jesus. Jala tarsurat doi di hata Heber, di hata Rom, do di hata Gorik. Dungi didok akka situan ni Jahudi matu silatus. Unang surati i, raja ni Jahudi. Alai nanidok naima nian, audo raja ni Jahudi. Dungi dialusi silatus ma, nah surati naung tarsurat doi. Asadung diparsilakon akka soldadu ibana. Dibuat nasida ma akka abitna. Diparopat mai diganup soldadu sabagiebe. Dukon ni sape-sapena. Anggo sape-sape dang marpajaruman. Na ditonun sabing doi. Gabe masipadohan manasida. Unang ma taribahi on. Martodong mahita taringotusi. Manang diisip i jadi jupang ma surati namadok dibagi nasida do abitu todung do didabu taringotu
sape-sapeku. Tapuji matuhata marede mahita. Alai dilea-leai aka nama molu sima ibana. Aka dipailing-eling uluna madok eho na mangalohai joroi jala pajonjokosa di bagasan tuluari. Palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur maho sian hau pinorsilangi. Sumantusido pangaleai niaka situa ni malim. Siboto surat dot situa ni bangsoi ai didok be ia na asing di palua dirina sotar paluasa raja ni Israel do ibana atong mijur ma ibana sian hau pinorsilangi asa porsia hami di ibana molo tutu nong dihaposi debata atong ima paluahon ibana nuaing molo nalomoro hana ai nina do anak ni debatado au lau songonido pangaliai ni panamuni narap diparsilakon dot ibana ai dada Kristusiho palua madirim nak kami atong alai dia lusi dongan naido ibana pipicang ma ninama dang dihabiari ho HP debata atik pe rap hona uhum hita uhum nati gordo na tuhita ai tajalo do upa ni pambahenata alai anggo ibana dangadong diula na soture laus ni nama o Jesus ingo tahu ia dung sahat to tuhara jomi gabe nina Jesus ma madok ibana situtudo na hudokot tuh ho sadariodo ho rap dot au di paradiso. Tapuji matuhata marede mahita.
dungi jongjong ma dilabung ni Jesus na dihau pinorsilangi inana dot paribanna dot si Maria ni si Kleopas dot si Maria Magdalena anggo Jesus dung diida di si inanai dot sisian haholongan ni rohana dilabungna didokma tu inana dima inang anak mi dungi didokma tu sisiani dima inang mi jadi olat ni ima dijakon sisiani ibana tu jabuna tapuji ma Tuhata marede mahita. Olat ni hos niari rodi pukul tolu holoma sadok tanoon alai tar di pukul tolu dipanggir Yesus ma suarana dianggukon ma Eli Eli lama sabatani ale de batakku boasa tung tadi konomu au alai umbegei nina nadeba sian akka na jongjong disi nama jo si Elias doi jadi dung diboto Yesus nau marujung saluhut asa jupang natar surati ni nama mauwas au jadi adong madisi isini tuak na asom di butongi nasidama limut tu bagasan tuak na asomi di palohot mai tu sada tolong lau manudukot tu pamanganna jadi dung di jalo Yesus na asomi ni nama nunga marujung dungi mangulahi marsuara nagogo ma Yesus ni nama amang tu bagasan tanganmu ma hupasahat todikku. Jadi dung didok-i dipauduk ma uluna. Tos ma hosana. Tapahohom ma rohatta jala martangyang be mahita di bagasan rohatta jongjong mahita sudena.
tapuji matuhatta marede mahita. Hudul Mahamu. Jadi idama laos dina satok kini maribak ma hire-hire na dibagas joroi sen kicang rodi toru. Dungi mutal ma tanoi mariga ma dohot aka batu mamak. Muka ma dohot aka tanoman. Dungi hehe ma daging ni torop nabadia. Aka namodom disi keberuar ma nasida sian aka tanomani rodo nasida tuhuta nabadia pataridahon nasida tutorop halak alai dung diida iduk ni soldadwi rapdot aka donganna na jumaga Jesusi lalu i rodi aka nama sai mabiar si tutuma nasida ni nama tutudo on anak ni debata. Jadi sude natoropi namar luhut mainodur pasi tobuk adorana marnida nama sai laos mulak ma tapuji matuhatta marede mahita. Alai adong ma disi torop boru-boru na manatap-natap madau-dau ima aka naung manguton Yesus sian Galilea paturehon ibana. Jadi ala tongon ari parhubasan ni pesta na balga
naing maunang dihau pinorsilang akabakke ni ari sabati. Alani dipangido aka Jahudi ma tusilatus, asa disuruh na mangarosak hai ni na parjoloi. Songonido donganna narap tarsilang dot Jesus. Alai dung sahat nasida tu Jesus didama naung sanga mate ibana. Gabedang dirosak be hai-haina alai ditulakkon sada sian aka soldadwima mudi-mudina tu adorani Jesus. Jadi manigur puas masyani mudar mardongan ait na marnida saido na makatidakoni jala sitong do na hinatidakonna ibana do umboto sitong nina hini idanai asa anggiat dohot hamu porsea ay na masa doi ay sa jupang natar surati na madok dang jadi ponggolon holi-holina tapuji ma tuhatta maredne mahita. Jadi dungbot ari di ari parhobasani ima patujolo ni ari sabat Roma si Joseph sian Arimatea na masuk rapot gudang halak na sangap na may mahon di rajau ni debata di patomos ma rohana laho bongot tujolo ni silatus mangido bakke ni Jesus jadi longang ma rohani silatus ala naung mate Jesusi gabe di joma letnani disukun ma ibana manang naung liling mate asadung ditakasi sian letnani di pasat matu si Joseph
Jadi dituhor si Joseph ma dagangan, dipaijur ma ibana, alai Roma nang si Nikodemus, ima nang ro manopot Yesus borngin na jolo, dibuan mamir na marsaur aloe arga 100 hati, dungi dibuat nasida ma bakke ni Yesus, dibaluti ma tu dagangan rap dohot na khusus i mangiton adat pananoman ni Yahudi. Alai adong ma mardonokon hapa jalan na sada porlak, jala di bagasan porlaki sada tanoman naib baru na sodung hapean ni manang ise dope asa tusi nama dipiakon nasida Yesus siala ari parhubasan ni Yahudi ajonok do tanomani. Dungi digulang ma batu bolon tu baba ni tanomani, dungi lahoma nasida alai mangyut do akka perempuan nang mendongani ibana ro sian luat Galilea dibereng nasida do tanomani ro di parpeyak ni bakke ni Jesusi, dungi mulak ma nasida paturehon akka na khusus ro di miyak amir, jadi manipat ari sabati sodo nasida mangula mangyuton patiki tapuji matuhata marede mahita. Alai torang ni arinai na mangihut tu ari parhobasani marluhut ma akka situani malim rodi parise tujolo ni silatus akani nama huingot hami tuan nami nong didok pangacii tina mangolu dope ibana na hehe maau diari patuluhoni atong dokon ma menjaga tanumani saat rodi ari patuluhon asa unang ro akka sisiana manakko ibana. Jadi dohonon nasida ma tu natorop naung hehe ibana sian namate. Gabe rumua maun si pautoto parpudi sian na parjolui. Jadi didok silatus matu nasida togihon hamuma parjagai. Lahoma hamu mangaramotisa sian nasa rohamuna. Dungi lahoma nasida mangaramoti tanomani di pajak gahon uhut ma disahapi batui tapuji matuhata marede mahita los jongjong mahita sudena.
prap mahita martangi yang ditangyang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, se pinorbadia makuarmu, se Roma harajanmu, se saut malamuni roham di bunatungaon songona di banua gijang. Leon matuhami sadarion hangluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ay huruna punang rajaon, dota gogon, rodi sangapon salina. Amin. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dot holong ni rohan dewata ama, dot parsauran itu di porbadia ma, na mangaramoti hita saluhutna. Amin. Selamat Jumat Agung, manomu-nomu tuari Paskah hita, dengan hita tujuloon masih jalangan. Dungi parpudi ma